Yang punya Sama Kampo anu. Sama ya apa? Sama juragan goreng. Di balik dua jalawe. Kumana jalawe. Pamana Udin anu. Pamana Udin. Panjang umur, semoga berkah. Bapak Mangga. Thank you. Aja weh. Seguru ilmu jangan ganggu ilmu bapak untuk bapak ilmu generasi muda ilmu saja hanya di kalangan untuk sini dia sini. Saya mohon maaf, saya nampak Pak Hibur sebagai di kampung Selang Bojong. Grup bukan chef, ini udah tugas kamu ya, menjalankan tugas dipanggil sebagai ini yang harus kita laksanakan. Karamat bayar kalau sesepuh ini mohon maaf, serius saya jangan ganggu. Jangan meleng Nayana. Awas main siap kerja. Siapin ada ayam telurnya aja. Bola. Sarang bola melohok, bola meleng Nayaga. Wilujeng tepang wilujeng sumping sarana. Awas, bola meleng Nayaga masuk semua coba. Nah coba kalau masuk air. Wala. Ya.